Sakni nogono phasi rwkha umor 80 bisini khoroksa chakra. Thwi thangnaini mung wngkha Kinkar Debnath. Patimung Chorilam rwngno kotor bai khopjak amchaio. Patimungno twiwi amchaini khoroksa borok saklaikha, bihik tei khoroknwi bwsajwk tongo thwinai Kinkar Debnathni nukhungo. Tinini simi bisinwi eba bisithamni swkang khoroknwi bwsajwk kaijagwi thangkha. Phiyaba bisitham wngwi thangkha Kinkar Debnath samung khaiya. Bihik khe regani samung khlaio. Kwrak salobo Kinkar Debnathni bihik Arati Debnath rega samungo thangkha. Dipor jorao nogo phaiwi nugwi mankha bwsaini khachijak mang kwthwi. Patimungni logi logino phaiwi sokphaikha Bishalgarh thanani police. Police phaiwi mang kwthwino twlangwi thangkha sakham nogo. এই মালু দেবনাথের গিদানের বাড়ি, এই উত্তর চরিলাম বনকুমারী স্কুলের সাথে, চরিলাম স্কুলের সাথে। তো তাইনে হঠাৎ ফাঁসি দিছে। তাইনে মিসেসে গেছলো রেগার কামো, হ্যাঁ, রেগার কামের থেকে আইয়া স্নান করতাছে, এর ভিতরে এই অবস্থা। তাহলে ছেলে মেয়ে কয়জন? সে মেয়ে দুইজন, মেয়ে দুটোই বিয়ে দিয়েছে। তাহলে কি করে এমনিতে কাজকর্ম? এমনিতে কোনো কাজ করে না, বাড়িতেই আছে, জায়গা সম্পদ আছে, এরই। তাহলে বয়সটা কত হইব? তাহলে বয়স 52 কি 53 এমন হইব আর কি। আপনার কি হয় তাহলে? এ পাড়া প্রতিবেশী, দাদা লাগে, বড় ভাই। Kinkar Debnathni bihikni saklaimung nukhungo mungsabo kok banglaimung kwrwi bwsai bai tangwi bwsai abo hai khe thwinani nangkha abo sawi manya bihik. Kinkar Debnath thwimano twiwi amchai gwnangwino kha khamlaijak tabuk. Bureau Report, Kok Khorang.